Laengz zingh. Tov laengz zingh mienh muoz-doic. Ih hnoi aengx gorngv aax waac-ndaauv. Yietc hnoi gorngv deix waac-nangv, yietc hnoi gorngv deix waac-ndaauv. Hnangv nor, ih hnoi yie gorngv waac naaiv, yietc seix hnyangx, betv hlaax saeng-betv. Betv hlaax saeng-betv. Aengx gorngv aax njaaux fu'jueiv nyei waac, njaaux fun-faqv nyei jauv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Guon houh saeng fangx aqv. Ih hnoi gorngv nyei jauv da'yietv yiemc, da'yietv kang, yie gorngv taux norm jaaux. Gorngv taux norm jaaux nyei jauv nor, maaih fu'jueiv oc, ninh mbuo maiv mienh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Nor yie gorngv aax, norm jaaux nyei jauv nor oix zuqc, gorngv taux jaaux naaiv oix zuqc mbenc jienv, oix zuqc mbenc jienv jaaux gorngv. Mbenc jienv jaaux gorngv nor, norm jaaux naaiv, naaiv mbuo sipv mienv mbuo gorngv heuc jaaux. Mv diuh naaiv ninh mbuo heuc gimx. Jaaux naaiv ninh mbuo nongc daaih dingc yiem yaangh, dingc yiem dingc yaangh. Yaac mv hiuv duqv loz-hnoi dongh haaix norm lungh ndiev, yiem haaix norm deic-bung, dongh haaix dauh mienh hnamv cuotv norm jaaux dorh daaih nongc. Mbuo daaih hnamv daaih nongc lauh aqv. Yiem mbuo zaangc mienv daaih mbuo daaih maaih norm jaaux. Mbuo mienh ziangh jienv mbuo laanh buatc laanh, maaih dauh nzuonx seix mingh. Maaih mienh gorngv ninh mbuo mingh buatc, maaih mienh gorngv maiv buatc. Meih gorngv nyungc, yie gorngv nyungc, mbuo yaac gamh nziex mv gorngv. Gorngv zien fai jaav, mbuo gamh nziex maiv gorngv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv, mbuo mienh cuotv seix daaih, mbuo nyei guoqv ziqc, guoqv ziqc naaic se gorngv taux mbuo nyei mbungv, mbuo sin zaangc nyei mbungv, yietc sin nyei mbungv. Mbuo nyei guoqv ziqc cing-nzengc, ziangh duqv nzengc, cuotv duqv zuqc ziangh hoc, ninh haih mingh nyei. Ninh mbuo gorngv mbouv fin nor wuov, maaih ninh mbuo naaic fin-nyangh mienv cim ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh buatc wuov ndaangc, buatc yiem buatc yaangh nyei jauv. Loz-hnoi daaih gorngv maaih, mbuo yaac mv hiuv duqv, yaac mv zeiz mbuo nyei, yiem mbuo nyei seix zeiv daaih mbuo yaac maiv buatc. Deix naaic, loz-hnoi gorngv bieqc yiem mingh, gorngv wuov, biei biaa hnoi yaac maaih, mv haih fingv, mv haih nzuonx yaangh. Loz-hnoi maaih dongh deix jauv. Naaiv ih zanc naaiv mbuo maiv hiuv aqv. Naaiv mbuo sipv mienv, sipv hlo sipv faix, oix zuqc maaih norm jaaux. Norm jaaux nyei gorn, naaic gorngv ndau wuov, duoqv muoqc, duoqv muoqc zih jaaux orqc. Duoqv muoqc zih jaaux naaic se nongc ndiangx zoux yaac benx, nongc hlauv zoux yaac benx. Duoqv se hlauv, muoqc se ndiangx. Nor loz-hnoi naaiv ninh mbuo zoux mv norm jaaux, nor zoux daaih, aengx caux mv norm gimx, aengx maaih norm zuqc zeiv, maaih norm matc pei, yie lorz mv nzoih daaih deix ga'naaiv. Yietc zungv aeqv, mbuo zoux mbenc nzoih daaih. Dongh wuov ninh mbuo guaax dang yinh wuov, zoux ninh mbuo nyei gorngv wuov cing yinh wuov, haaix nyungc yinh aqv nongx, maiv zeiz huonx yinh, banh cing yinh. Ninh mbuo dorh mingh bun sai mienh gitv, dorh mingh gitv liuz nongc yaac zien nor. Mbuo nyei zong-zei jauv hnangv naaic daaih. Gitv naaic se dorh mingh taux naaic ninh mbuo dongh deix faam-cing mbuo, ziepc dingc hungh mbuo, haengh fei mbuo, gorngv baac daanh yuonh sueix, ziangh tin leiz tin, nyutc hungh singx ziouv, feix fouv gong-zoh, ziepc dinc lingh hungh, yiem nzoih norm yinh. Ninh mbuo sai mienh dorh mingh ging jiex mbuox ninh mbuo, mingh gaengh oc, hnangv mbuo gorngv mingh gaengh bun ninh mbuo hiuv. Mingh gaengh bun ninh mbuo deix mienv naaic hlo faix yiem naaic lomh nzoih buatc, lomh nzoih hiuv. Mbuo mienh nyei waac, sipv mienv waac gorngv ging nor. Mingh gaengh joux waac naaic, ging jiex yiem yaangh daaih zienh fiuv gueiv, domh mienv fiuv mienv, hlo nyei mienv faix mienv, dauh dauh duqv hiuv. Bun ninh nqa'haav hingv zeiv-fun zeiv-faqv daaih mingh nongc duqv, nongc taux haaix lingh taux haaix, nongc taux haaix zien taux haaix nor. Mbuo yaac mv gorngv, mbuo nyei naaic 100% mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo se gorngv gan mbuo nyei gouv-laic daaih. Mv zeiz hnangv mienh gorngv, gorngv ninh mbuo nyei 100% aqv, hnangv nor naaic mbuo mv gorngv norm dorngx. Mbuo gan mbuo nyei gouv-laic daaih. Nor jaaux naaiv fu'jueiv maiv hiuv. Hnangv nor mbuo mborqv, mbuo bun zeiv, mbuo jiez gorn mbuo nqaapv jaaux, nqaapv buo nzunc. Naaic mbuo dongz taux mienv, ndanc taux mienv, tong taux mienv nyei m'normh, mienv haiz. Ninh mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo heuc ninh mbuo daaih. Gorngv daav jaaux buo sing wuov, jingh dong zienh mengh, fanh dong zienh singx nor wuov. Naaic mborqv deix buo norm jaaux daqv daqv naaic mienv haiz, ninh mbuo zorng-mbenc daaih, hiuv duqv mbuo maaih sic aqv, maaih jauv maaih louc heuc ninh mbuo daaih nor, dongh norm jaaux. Liuz, jiez gorn nongc liuz, aav dangh mbuo bun zeiv, naaic gaax zeiv gaux mv gaux. Mbuo gorngv heuc ninh mbuo, zeiv gaux nor, haaix dauh yaac bun nzoih nzengc gaux nor, laengz zingh laengz eix nor, nongc norm yaangh jaaux nor. Yaangh jaaux hnangv naaiv. I norm zungv ngaix naaiv yaangh jaaux. Hnangv nor maaih norm ngaix, maaih norm nqopv, nyungc naaiv ninh mbuo sengx jaaux. Hnangv nor naaiv nqopv nzengc, nyungc ninh gorngv yiem jaaux nor. Yiem jaaux. Nor mbuo bun zeiv mangc gaax gaux mv gaux naaic, o, gorngv mangc gaax mbuo, gorngv wuov douc zinh douc zeiv ziex nyienh, gorngv wuov civ zinh civ zeiv bun mbuo ong-taaix mbuo, mangc gaax mbuoqc nor cingv-coqv cing-laangc dunh yunh aqv, baav bui dingc jaaux torqv njiec taaih yaangh nor, mbuo yietv mborqv njiec daaih ninh ziouc duqv ngaix daaih nor, mbuo hiuv duqv gaux aqv oc. O, deix nyaanh gaux aqv, ninh mbuo mienv laengz aqv, ninh mbuo laengz aqv nor. Mbuo hnangv cuotv seix oix bun deix ninh mbuo fangx-fungx nyei nyaanh wuov, gorngv fongc horc nor wuov. Fongc horc naaic se mbuo น้ำใจ fangx-fungx nyei nyaanh, bun deix duqv, mv bun yaac duqv. Hnangv nor nongc norm dorngx jiex mingh, aengx mbuo zoux wuonh, gorngv mbuo cai baeng mingh lorz wuonh wuov, cai mingh mbuo yiem wuov zuov dangh wuov. Aengx naaic gaax ninh mbuo sai-diex mbuo, mbuo nyei zingh ginx jaa-fin ong-taaix mbuo, tengx dauh mienh zuoqc wuonh, ninh mbuo lorz buatc wuonh fai mv buatc. Gorngv lorz buatc nor, torqv njiec taaih yaangh zunh mbuox sai-naamh nor. Sai-naamh se dongh mbuo sipv mienv dauh mienh aqv, mbuox mbuo nor. Yie mborqv njiec ziouc buatc duqv norm ngaix daaih nor, mbuo hiuv duqv nzoih aqv. Nzoih mbuo cingx daaih mborqv norm gorngv sengx jaaux, gorngv wuov sengx gong sorqv buv, yiem jaaux oc, yiem jaaux weic hoc mbuo sai-naamh tengx gorngv wuov baengc mienh zuoqc wuonh zuoqc mbaeqv se zuqc zuoqc taux, lorz taux nzoih, zuoqc taux nzuonx nor. Liuz aqv, nzunc hnoi aqv, mbuo cingx daaih zorqv zeiv daaih zorqv hmeiv an jienv naaic zeiv, nienv wuonh yietc binc gorngv yietc binc gorngv jienv mingh wuov, zuoqc wuonh deix se ndaauv nyei gorngv maiv hingh. Aengx norm dorngx aengx longc kang. Liuz, aengx taux huaav setv mueiz. Setv mueiz wuov mbuo aengx longc naaiv mborqv, heuc ninh mbuo siou zinh siou zeiv. Mbuo sipv mienv naaic maaih mbu'ziex nyungc ga'naaiv yiem naaic dieh. Heuc ninh mbuo yangh jaaux siou laengz, sengx jaaux siou norqc, yiem jaaux gorngv wuov siou nzoih aqv. Da'faanh aqv, yiem naaic mbenc daaih nyei ga'naaiv jai-dauh buangh zaangv mengh hung jiem mbaih lorngh dangx, wuov cin zinh maanc gunx baeqc zeiv nyaanh zinh, yangh jaux siou laengz, sengx jaux siou norqc, yiem jaux siou nzoih zinh zeiv, zormx nzoih hlorv nzoih nyaanh zinh. Daaih mbuo cingx daaih aengx mborqv ninh yangh jaux, yangh jaux tuix cie yuonc fuoqv, gorqv nyienh cuotv seix mi'aqv dingh, gorqv nyienh cuotv seix mi'aqv hlo. Siou nzoih aqv nor mbuo aengx mborqv norm jaux hec ninh mbuo, wuov nzuonx aqv oc. Nzuonx ninh deic-bung, nzuonx ninh laangz aqv nor mbuo cingx daaih yiem haaix heuc daaih mbuo fungx nzuonx wuov. Mbuo heuc daaih ziangh hoc mbuo heuc buo baan, yietc nyungc heuc buo baan. Fungx nzuonx ziangh hoc mbuo fungx nzuonx i baan hnangv, fungx nzuonx i nzunc hnangv. Hnangv nor, liuz norm dorngx aengx longc liuz, aav dangh baac naaic mbuo aengx longc gorngv wuov, heuc ninh mbuo yangh jaux zaangc cie oc, sengx jaux zaangc maah, yiem jaux gorngv wuov ndapv zaangc maah, lungh buix zaangc maah orn, faaux cie faaux maaz. Ih zanc lungh ndiev loz-hnoi geh maaz, ih zanc naaiv faaux cie hnangv lorqc, maiv maaz lorqc. Nor norm jaux naaic ninh daaih yaac longc buo, mborqv buo sing, ndanc taux dongz taux mienv. Nzuonx naaic aengx mborqv gorngv i sing buo sing, fangx-fungx ninh mbuo nzuonx deic-bung naaic, ziangx naaic mi'aqv. Norm jaux ninh longc hnangv nor. Liuz jiex daaih, hnangv taux ninh mbuo loz-hnoi, ninh mbuo maaih zei maaih naanc maaih baengc, เจ็บไข้ได้ป่วย wuov, ninh mbuo siev mienv, ninh mbuo naaic mienv. Naaic gaax mv dauh mienh naaiv ninh mv nongx, mv nongx naaiv ninh, ninh ganh nyei baengc fai mbuo biauv nyei gorngv wuov mienv muoqv ninh, fai gaengh ka'ndau ga'nyiec maengx nyei mienv muoqv ninh, ninh mbuo longc norm jaux naaic. Mbuo heuc ninh gorngv gu'nyuoz nyei mienv nor, aengx longc buo norm jaux nor, aengx longc norm yaangh, aengx longc norm sengx, aengx longc norm yiem. O, mborqv gengh mbapv daaih hnangv mbuo gorngv nor, duqv zeqc mbuo biauv nyei jauv-louc, mbuo biauv nyei maaih mienv. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo diex maac domh mienh mienv, lauh mv duqv siangx ninh mbuo, nziex ninh mbuo mv duqv nyanc mv duqv hopv hnyouv sie, maiv nyaanh longc. Zeix mbuo nor, mbuo aengx longc naaiv jaux dingc daaih hnangv mbuo gorngv, oix hnangv mbuo gorngv nor, nqoi. Mbuo yiem naaiv longc naaiv ga'naaiv daaih ตัดสิน oc, benx ตัดสิน nyei ga'naaiv aqv. Ninh mborqv daaih ninh doix nzengc, mbuo gorngv haaix duqv haaix, mbuo oix zuqc sienx yaac mv hiuv jaa mv hiuv, mbuo oix zuqc mbenc daaih sipv aqv. Hnangv nor, mborqv gorngv yietc nyungc cuotv yietc nyungc, gorngv yietc nyungc cuotv yietc nyungc nor, maiv zeiz ninh mbuo nyei jauv, maiv zeiz ninh mbuo nyei gong. Mbuo mv duqv aapv ninh mbuo. Hnangv nor, norm jaux naaiv ninh longc daaih camv nyungc jauv nyei. Zoux haaix nyungc yaac maaih. Mbuo zoux orv mienv yaac mborqv jaux mangc gaax. Zoux mv zoux orv mienv duqv nyanc mv duqv nyanc, jaux yaauc mv yaauc, yaac maaih ninh nyei jauv mingh camv nyei. Mbuo ziouc jiem ziouc nyaanh, gorngv mbuo fu'jueiv guaax dang yaac zeiz orn zouv, ziouc jiem ziouc nyaanh ziouc eix luoqc, dorh norm jaux dingc mangc gaax, mbuo zoux mv kang jauv wangc nyei fai maiv wangc. Ninh maaih jaux cuotv daaih maaih mienh hiuv duqv ninh hnangv haaix nor daaih hnangv haaix nor. Hnangv nor, i norm, duqv norm yaangh, liuz mbu'ndongx sengx, nor sengx jaux. Aav dangh mborqv da'faam nzunc, da'yietv naaiv yaangh orqc, da'yietv naaiv yaangh, liuz mborqv da'nyeic nzunc naaiv sengx, sengx naaiv maaih norm nqopv maaih norm naaic, aengx mborqv da'faam nzunc ninh aengx yaangh. Mv nyungc naaiv ninh mbuo heuc jauv ndaam-ndaamx. Hnangv mbuo ndaam-ndaamx nor, nqa'haav maaih norm ndaan, wuov ndaangc maaih norm ndaan. Naaiv mbu'ndongx sengx, daauh norm yaac yaangh, nqa'haav nor yaangh mbu'ndongx sengx, jauv ndaam-ndaamx. Hnangv nor, jaux ninh hnangv nor longc. Ninh mbuo maaih วิธี, hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor cuotv naaiv benx haaix nyungc, hnangv nor cuotv benx haaix nyungc. Ninh mbuo zaqv daaih longc, gaqv daaih longc. Norm jaux naaiv ninh hnangv nor. Mbuo buatc mienh mborqv naaic, ninh mbuo mv zeiz guaih mborqv oc. Mbuo mv mangc mbuo zoux jienv gong buatc haaix nyungc pa'letv faaux pa'letv njiec naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic nyei. Aav dangh ninh mbuo gorngv maaih haaix nyungc dorngc mienv oix zuqc fiqv, ninh mbuo yaac oix zuqc longc buo norm, longc norm yaangh, longc norm sengx, longc norm yiem, da'faanh hnangv nor daaih yaac longx. Da'faanh buo norm nzoih hiuv duqv gorngv zeiz aqv, ninh mbuo buangv hnyouv aqv. Hnangv nor, dorh norm jaux dingc nzengc aqv. Dorh norm jaux tengx mbuo zoux ผู้ตัดสิน hnangv nor. Liuz aeqv, maaih camv nyei lorqc, mbuo gorngv maiv nzengc ong, mv baac maiv hiuv benx, hiuv mbu'ziex gorngv mbu'ziex. Liuz jiex daaih taux norm jimx. Norm jimx naaiv ninh mbuo daaih nyei mienh aeqv, ninh mbuo zuqc maaih njaaux nyei, maaih ninh อาจารย์ nyei. Ninh mbuo mingh bietv daaih, bietv mienh daav jimx, maaih wuov louh, mbuo cui louh, buov hlieqv siqv wuov, ninh mbuo heuc louh zorc, louh baan mienv naaic. Ninh mbuo zuqc maaih deix njaaux, bietv duqv maaih. Ninh mbuo ziouc daav daaih longc duqv, daav daaih gorngv deix mingh maaic bun mienh. Naaiv jaux ninh mbuo yaac zoux daaih maaic bun mienh. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gitv, haaix jaax gorngv wuov, mienh zoux mienv deix mingh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ปลุกเสก, bun gorngv mienv hiuv duqv nzengc, gorngv mv deix ga'naaiv naaiv, haaix dauh nyei ga'naaiv, haaix nyungc ga'naaiv naaic, ปลุกเสก nyei fai mv gaengh ปลุกเสก, mv gaengh ปลุกเสก nor, mienh gorngv ปลุกเสก ninh mbuo maaic mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih gitv liuz lorqc. Gorngv mbuo maaih yinh bangc zaangc nor, mbuo aengx ganh zoux nzunc yaac mv benx nyungc mv dorngc. Hnangv nor, mv diuh jimx naaiv, mv bung laic orqc, bung laic, mv bung aeqv, maaih lingh. Mbuo zoux cuotv nyei jauv naaic, ninh mbuo zunh guangc nyei jauv, ninh mbuo zorqv naaiv laic mv bung mingh wuov ndiev, mingh wuov ndaangc, mingh haaix bung huin haaix bung binc, laic mv bung mingh ndaangc. Laic mv bung naaiv หมายถึง hnangv เปรียบเทียบ คล้ายๆ เหมือน อาวุธสงคราม fai benx congx benx haaix nyungc haih daix mienh, haih zoux mienh daic, haih zoux mienh waaic haaix nyungc eix leiz. Ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih jauv zoux daaih hnangv nor nongc. Ninh mbuo hnangv wuov, zinh ndaangc lorqc gorngv gu'jorngh gouv wuov, yie zuotc duqv gorngv. Ninh mbuo diuh ga'naaiv naaic, maaih bung dimv mienh nangh, maaih bung dimv mienh daic wuov. Maaih bung mienh nongx mienh yietv coqv ninh daic aqv, maaih bung mienh nongx mienh daic, janx-daic mbungv naaic, ninh yietv dimv ninh haih nangh benx mienh wuov. Longc gorngv gouv naaic, duqv zien maaih jaav maaih maiv hiuv. Aengx norm jimx nor, mbuo sienx hnyouv gorngv dorh daaih nongc hnangv nor. Mbuo zuoqc wuonh yaac zuqc nongc, zunh guaix mbuo zuqc nongc. Mbuo lorz jiem lorz nyaanh, jiem wuonh nyaanh mbaeqv yaac zuqc nongc. Mbuo lorz mbuo nyei mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv nzuonx yaac zuqc nongc. Mbuo zunc gorngv wuov mbuo liangx-ndeic ga'naaiv hauh hoz, hauh hoz naaic se gorngv taux nziec mbopv nauz, gaengh tiux gaengh junv, norqc meix norqc nqo, mbing dueiv ndaauv, hitc dungz, haih nyanc mbuo ga'naaiv nyei naaic, ninh mbuo hauh hoz nyungc ga'naaiv, รวม nzengc yietc joux waac benx hauh hoz. Hauh hoz ga'naaiv naaic, ninh mbuo longc naaiv laic bung zunc guangc. Liuz se gorngv mbuo zoux nzuonx nyei jauv nor, nzuonx hnoi naaiv mbuo dorh naaiv mv bung mingh wuov ndaangc. Mbuo mv zeiz gorngv zoux dangv jauv nyei jauv, mbuo heuc nzuonx, mbuo dorh naaiv maaih lingh mv bung mingh ndaangc. Zuoqc wuonh yaac longc mv bung mingh ndaangc. Gorngv mbuo ndau wuov mbuo ziuc mbiauh wuonh, ziuc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, fai zoux longx jauv norm ga'naaiv huin mingh ndaangc hnangv nor. Aengx zoux daaih zunh guangc nyei jauv, zoux guangc nyei jauv naaic, zoux ziangx ninh mbuo dorh naaiv mingh nqaeqv jauv. Mingh nqaeqv jauv longc laic mv bung mingh nqaeqv jauv dangv jauv, mv bun deix waaic nyei ga'naaiv ciouv ga'naaiv nzuonx lorz mbuo. Ninh mbuo dorh naaiv laic mv bung mingh ndaangc hnangv nor. Yietc nyungc gorngv dien, gorngv camv nor yaac mbuo yaac mv maaih ziangh hoc muangx aqv, ong yaac zuotc mv duqv gorngv hnangv nor. Yietc nyungc gorngv dien, dieh hnoi, Muoz-doic fun-faqv mbuo haaix dauh yiem haaix, gorngv wuov haiz ong gorngv liuz, gorngv zuotc duqv yaac zuotc, zuotc mv duqv se daaih. Aengx naaic mbuo nyei laangz zong mienh, naaic mbuo laangz zong mienh sipv mienv mienh, mv sipv mienv mv baac ninh mbuo mienh gox mienh ninh mbuo hiuv nyei. Maaih yiemc ninh mbuo hiuv nyei, m'sieqv dorn maaih yiemc yaac hiuv nyei. Hnangv nor, naaiv se yietc nyungc gorngv aax. Jiex daaih, maiv nyungc gorngv. Yaac gorngv aax naaiv, mbuo jiex daaih gorngv taux naaiv mbuo maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc jauv mbuo mv zuqc ngaih. Loz-hnoi domh mienh ong gux njaaux mbuo gorngv, o, mienh bueix aanx deix ninh mbuo yaac heix maah orqc. Jiez sin loh, jiez sin daaih, zouv lai zouv hnaangx lorz gong, nzioux nzuqc nzioux bouv, faaux liangx zoux ndeic zoux gong aqv. Mba'hnoi mv zuov mbuo a'dietv loh, gaanv jienv zoux. Gorngv wuov, zoux mbuo mienh seix, mv lauh yietc seix mienh jiex nor. Dongh norm nyei ziangh hoc mbuo gorngv 13 hnyangx, 10 hnyangx. Ninh mbuo gorngv mbuo mienh naaiv ziangh duqv 70, 80 hnyangx nor, mbuo yietv jangx, o, duqv haaix lauh. Naaiv nor zuqc huaang leh, mv zuqc huaang nor. O, ih zanc naaiv taux nzunc hmien naaiv orqc. Dingh, mv lauh mv lauh, hnoi jiex hnoi, dangh youc beiv hlaax nyieqc, yietc hlaax jiex yietc hlaax, dangh youc beiv 1 hnyangx. Aav dangh 1 hnyangx jiex 1 hnyangx, youc ndaamv-seix mienh mi'aqv. Aav dangh hnyangx jiex hnyangx mv lauh, jiepv zaangv buangv mi'aqv. Hnangv nor, ninh gengh siepv nyei. Ih zanc norm hoc, mbuo zungv mv gaengh haiz oix ndongc naaic gox, mbuo ziangh duqv 70, 80. Maengc nangv nyei mienh mv taux, mv mbuoqc ih zanc ong naaiv yietc buonc, ninh mbuo zungv mingh nzengc mi'aqv. Hnangv nor, se daaih mbuox mienh muoz-doic, mv gorngv m'jangc, mv gorngv m'sieqv, gorngv yiem haaix ziou haaix fouv, mbuo se lunx nyei ziangh hoc zoux gong mbuo se gaanv nziouv zoux, zoux mienh seix se gaanv jienv zoux. Ong mbuo mv baan se haih gorngv haih njaaux mbuo, nyutc zeiv jiez guaan buatc hiuv nqa'haav, buatc nqa'haav hiuv nqa'haav. Hnangv nor, cingx daaih mbuo laanh mienh naaiv, yietc dauh mienh maaih nyungc jiex, maaih nzunc jiex. Daic cuotv seix yietc nzunc naaiv daic yietc nzunc. Ninh mv maaih daic i nzunc, mv maaih cuotv seix i nzunc. Yietc dauh, dauh dauh hnangv nor, maiv dauh biaux duqv ndutv. Dorng jaa jauv maaih daauh nzunc, maaih setv mueiz wuov nzunc. Maanc horngh lungh ndiev fih hnangv nzengc. Ninh maaih daauh nzunc, maaih nqa'haav nzunc. Hnangv nor, mbuo se daaih zoux duqv nyei ziangh hoc, mbuo gaanv nziouv zoux aqv. Mienh maengc nongx mienh, ninh mbuo zoux duqv zinh nyaanh siou jienv taux gox dorh daaih nyanc. Maaih dorn maaih jueiv yaac mv zuqc nyauv ninh mbuo. Mbuo maengc mv benx nyei mienh, mbuo lorz wuov hnoi nyanc wuov hnoi. Loz-hnoi mienh gorngv, hieh ndoih wetv wuov nqanx nyanc wuov nqanx. Mbuo mv maaih daaih siou, taux mbuo zoux mv duqv nyei ziangh hoc oix nyanc duqv, se daaih maaih dorn maaih jueiv, oix zuqc mangc ninh mbuo, gorngv wuov jangx domh mienh nyei, gorngv wuov en-zingh, ninh mbuo bun mbuo nyanc. Ninh mbuo cuotv duqv daaih bun mbuo nyanc nongx, mbuo yaac a'hneiv. Cuotv mv daaih, louz jienv maengc, mv dangx qiex, mbuo oix zuqc a'hneiv. Hnangv nor, cingx daaih yie bangc naaiv gorngv joux mbuox mienh muoz-doic. Ih zanc mv norm lungh ndiev taux daaih, maaih mv norm gorngv waac ga'naaiv, maaih mienh gorngv heuc siouv gi oc. mbuo zuotc Janx heuc โทรศัพท์. โทรศัพท์ naaic Janx-Taiv waac fai Janx, หรือว่าอังกฤษ waac mv deix yie mv baac mv hiuv, yie mv naaic mienh. Maaih norm ga'naaiv taux daaih, douc waac douc fienx, haih nongc gunv nongc gunv guai, mv haih nongc gunv nongc gunv hngongx. Ninh maaih ziex baeqv nyungc jauv cuotv naaiv, gong-baeqc yaac maaih, zien yaac maaih, nduov mienh yaac maaih. Hnangv nor, haih nongc se gorngv dorh daaih tengx mbuo ganh, tengx mbuo hmuangv doic. Douc waac zeiz lorz nyanc lorz hopv, ninh haih tengx mbuo lorz, ninh haih tengx mbuo douc waac. Mbuo mv haih nongc nor, ninh haih nduov mbuo mingh dorngc jauv, caux mienh benx win benx wangv. Hnangv nor, se ih zanc ninh mbuo haih nongc mienh, ninh mbuo ziux naaiv ziux wuov, gorngv ziux mbuo, mbuo nyei deic-bung yaac mv hnangv mienh nyei deic-bung, mienh nyei laangz yaac mv hnangv mbuo nyei laangz. Ninh mbuo ziux mv nyungc ziux nyungc cuotv daaih bun mienh muoz-doic mangc. Haaix dauh buatc oix mangc, hiuv duqv dauh mienh yaac nongx, maiv hiuv dauh mienh yaac nongx. Buatc ninh ziux cuotv deix ga'naaiv mbuo oix mangc, mbuo coqv norm mbu'ndoqc nyei, bun norm mbu'ndoqc nyei, aengx ninh, bun ninh, aengx laengz zingh, ninh oix zuqc laengz zingh mbuo, aengx mbuo tengx ninh. Nor ninh cingx daaih maaih naaiv ninh mbuo nyei, ninh mbuo loz-benv maaiz maaic nyei jauv mv bei, yie mv hiuv benx deix jauv naaic. Ninh mbuo dorh deix jauv mingh, bieqc ninh mbuo nyei saeng-eix jauv mingh. Weic gorngv ninh mbuo โฆษณา ninh mbuo nyei ga'naaiv lo haaix, meih gorngv mv deix jauv, meih gorngv mv deix waac, maaih mienh mangc camv mangc zoqc. Ninh mbuo bun deix nyaanh dauh gorngv waac dorh fangx bun mienh camv mangc, dauh mienh camv deix zoqc deix. Ninh mbuo bun mbuo lorz duqv buatc jauv mingh nor, nyaanh nyei jauv, nyaanh yaac lorz duqv buatc jauv daaih lorz mbuo camv deix zoqc deix. Nor ong gox aqv, yaac mv haih zoux gong, mv haih lorz nyaanh, yaac oix zuqc nongc nyei. Maaih nyaanh jauv cuotv, maaih nyaanh jauv bieqc. Ong deix hnoi ong deix deng nyei hoqc oc, heuc fu'jueiv, ndaaih laangz zong fu'jueiv, buoz-doic fun-faqv, njaaux ong, njaaux ong zoux deix gong. Haih zoux duqv ผ่าน nyei fai maiv ผ่าน maiv baac maiv hiuv lorqc. Daaih corng sou huaax hnangv ndau mbuo daav si nor, haih deix maiv haih deix, hiuv deix maiv hiuv deix nyei. La'guaih, ninh mbuo haih mingh naaiv mingh wuov wuov deix, ninh mbuo mingh ndau lomh ndiev liangx-ndeic, mingh ziux gaeng-zuangx ga'naaiv, ziux ndau maaih qiex maaih maengc nyei ga'naaiv, mv buatc jiex ga'naaiv, cun-gaeng cun-mouc ga'naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Cuotv dangh ninh mbuo to baac dangh ong gorngv ziangx waac daaih, to daaih nqaang lorz ninh mbuo mienh muoz. Nor, ong yaac oix hoqc zoux nyei. Ninh mbuo gorngv mbuox ong, meih mingh mv duqv haaix ndau yiem biauv naaic, meih siou mv duqv ndau lomh ndiev liangx-ndeic nyei fangx, mv baac meih gorngv waac mienh yaac mangc nyei. Nzunc hnoi naaic ong aeqv, yiem biauv nzaaux nyungc nzaaux nyungc gorngv, nzaaux deix sou-nyouz jauv gorngv, nzaaux deix loz-hnoi gouv nyinh daaih gorngv. Nzunc hnoi gorngv cuotv daaih, mienh muoz-doic yiem njiec haaix ndau ziouc dingh ziouc fouv, mv gorngv dorn, mv gorngv sieqv, mv gorngv gox gorngv lunx, Dongh maiv hiuv deix se yaac mbuo yaac mv haih gorngv. Aeqv, dongh lomh nzoih hiuv duqv haih nongc nyei mienh wuov deix, aeqv, tov mbuo mienh muoz-doic bun norm wuov mbu'ndoqc nyeiz bun ong, banh hiuv duqv ong nyei mienh nor, dauh dauh bun nor, mv baac ong daaih maaih camv nyei, mienh muoz-doic caux ong maaih jangv nyei. Tov norm mbu'ndoqc nyeiz tengx dangh ong, fiou norm gong-daqv bun mienh gox mienh. Hnangv nor oc, yaac laengz zingh mbuo. Gaax mbuo bun nyei yaac laengz zingh, mv gaengh bun nyei yaac laengz zingh. Hnangv nor, ninh mbuo gorngv tengx ninh mbuo กดไลค์ กดแชร์ ninh mbuo. Jiex daaih se gorngv ndau wuov mbuo buangh mienh buangh muoz daaih dongh jangx ong gorngv wuov, cuotv seix yietc nzunc, nzuonx seix yietc nzunc, jiepc zaangv buangv yietc nzunc, yietc nyungc maaih baan. Buangh cien buangh ceqv maaih daauh nzunc, maaih setv mueiz wuov nzunc, caux diex caux maac, hmuangv doic auv-jueiv, yaac maaih ziangh hoc, maaih norm hnoi buangh doic, maaih norm hnoi oix zuqc bun nqoi doic, oix zuqc leih doic. Hnangv nor, weic mienh seix zaangc yiem lungh ndiev, dongh mv deix jauv faam-mueic zeix daaih, zeix tin deic zeix daaih, haaix yiemc mienh, haaix horngh mienh, mienh nzueic mienh, mienh jaaix mienh, mienh guai mienh, mienh hngongx mienh, mienh a'mangc mienh, waaic fangx mienh, dauh dauh zuqc buangh, maiv haaix dauh biaux duqv ndutv, buangh nziouv buangh zaih. Hnangv nor, mbuo cingx daaih oix zuqc mouz mienh yiem lungh ndiev. Mienh gorngv, maiv hnoi-hnoi saeng-yietv nor wuov, mbuo zuqc mbenc hnyouv mbungh jienv, zuov jienv. M'deix la'nyauv nyei jauv, janx-waac, janx-taiv waac gorngv ปัญหา, ปัญหา lorz mbuo naaic, ninh haaix zanc daaih ninh mv mbuox mbuo, daaih hlo daaih faix, daaih hlang daaih aiv, daaih ciouv daaih nongx, daaih heuc ปัญหา. Mbuo mienh waac mv hiuv duqv dongh haaix joux ong ganh hnamv daaih, daaih dongh gorngv la'nyauv nyei jauv naaic. La'nyauv daaih lorz mbuo naaic ninh maaih nongx nyei, maaih mv benx. Mbuo zuqc mbenc hnyouv zuov jienv bun jaiv. Yangh haaix daaih mbuo zuqc hnangv haaix jaiv, zoux duqv ninh heng mingh, zoux duqv ninh nzengc mingh. Mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv zuov jienv hnangv nor. Maaih mienh mv haih hnamv mv taux m'deix jauv, ninh mbuo mv hiuv duqv mbenc hnyouv, liemh zeih buangh daaih, lorz mv duqv jauv cuotv. Mbuo mienh gorngv, mienh waac gorngv, loz-donx mbaengx. Loz-donx mbaengx ziangh hoc yaac mv haih lorz cien lorz ceqv tengx mbuo, mv haih lorz haaix dauh tengx mbuo daav za'eix. Maiv jauv cuotv, oix zuqc hoic ganh nyei maengc. Dongh deix naaic ninh mbuo maiv jauv cuotv, loz-donx mbaengx. Hnangv nor, mbuo se daaih juov nyetv hnoi mbuo mbenc ziangx hnyouv zuov jienv. Haaix nyungc hnamv mv tong, maiv jauv cuotv, mbuo zuqc jangx taux mbuo maaih mienh maaih muoz, maaih deic-bung, gorngv mienh muoz gox yaac maaih, lunx yaac maaih. Haaix nor lungh ndiev yaac maaih mbuo nyei laangh ziouv. Yiem haaix norm deic-bung yaac maaih haaix norm deic-bung nyei domh ziouv, maaih dorngx caangh laangh, maaih dorngx njiec ndongh. Hnangv nor, mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv zuov jienv. Hnangv nor, se daaih dongh deix jauv-louc naaic se daaih maiv haaix dauh biaux duqv ndutv. Maengc nongx mienh buangh zoqc, buangh nongx nyei jauv camv. Maengc hei mienh buangh deix jauv aeqv, buangh gauh camv. Buangh nongx nyei jauv aeqv zoqc, buangh waaic nyei jauv camv. Naaic ninh mbuo gorngv maengc mv benx, zien maengc mv benx aqv fai, mbuo yiem mv zuqc dorngx aqv fai, hnangv nor, ong mv baac hnamv mv tong deix jauv. Zien-zien ninh laaix haaix nyungc hnangv nor. Se mouz nyungc, mbuo zuqc mbenc hnyouv zuov jienv. Dongh naaiv mbuo gorngv daic mv diuh jauv naaiv, loz-hnoi mienh nyei goux nyinh goux waac gorngv, mienv aeqv, nzaeng louh hung, mienh nzaeng diemv qiex. Ninh daaih maaih cuotv seix maaih nzuonx seix. Daaih hnangv mbuo naaiv deic-bung mingh mingh nzuonx nzuonx nyungc, haih maaih mingh yaac haih maaih nzuonx. Zien-zien mbuo nyei maengc nongx, mbuo ganh nyei maengc nongx, mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv maengc nongx, daaih ninh yaac daaih cing nyei, nzuonx yaac cing nyei. Daaih yaac mv nyauv, nzuonx maengx yaac mv nyauv haaix dauh. M'deix maengc nongx taux daauh, mbuo yaac mv zuqc nzauh. Hnangv yie gorngv wuov, nzauh nor maiv zuqc nzauh, ndoqc deix, ndoqc hnoi baav hnangv. Zien-zien mbuo nzauh dongh ndau wuov ninh daic maiv cing, maaih diemv qiex nyanc duqv zoux mv duqv, mv haih mingh mv haih nzuonx haih nyanc, mv haih siou, mv maaih wuov siou-zengv nyei jauv, mv haih fioux ganh buonv-sin nyei jauv. Dongh deix nzauh jiex da'yietv, dongh deix ong daaih haaix zanc gorngv, zinh nyaanh meih maaih camv longc camv, maaih zoqc longc zoqc, gox mbienx nor mv nzauh aqv. Nzauh norm gaengh mingh nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor mingh, maiv maaih dauh buatc, maiv maaih dauh tengx mbuo bunh dunx, maiv maaih dauh tengx mbuo ตัดสิน gorngv meih nzuonx seix naaic hnangv haaix nor nzuonx, mbuo maiv hiuv. Nzauh naaic nduqc norm dorngx hnangv. Haaix dauh nyei domh mienh, haaix dauh dorn-jueiv benx hnangv naaic, daaih gengh weih mbuo nyei maengc maiv benx aqv. Buangh zuqc m'deix dongh wuov siemv-zingh naanc zingh naaic, maiv haaix dauh tengx mbuo bunh jaiv duqv. Ninh bueix mbu'ziex hnoi, mbuo zuqc fioux ninh mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx, ninh cingx daaih daic, maiv haaix dauh hiuv. Hnangv nor, se daaih gorngv camv yaac gorngv daaih duqv deix loz-waac paanx nyinh puoqv nzuonx. Gorngv deix dien hnangv. Se ih hnoi ong gorngv nyei waac gorngv dorngx aqv. Dongh ih zanc gorngv jiex daaih mv deix mv benx nyei jauv, mv nzueic nyei jauv, mv bun mienh muoz-doic gorngv haaix dauh buangh, yaac mv bun haaix dauh haiz, yaac mv bun haaix dauh buatc. Haiz se haiz nongx nyei waac, buangh se buangh nongx nyei jauv. Gorngv mingh haaix bung haaix louc, mbuo domh mienh fu'jueiv dauh dauh mingh duqv zuqc bung, qoux duqv zuqc louc, mingh maaih fuqv nzuonx maaih loqc, mingh yaac buatc njang nyei jauv, nzuonx yaac buatc njang nyei jauv. Hnangv nor, mingh yaac maaih fing, nzuonx ziux, nzuonx maaih sokv, nzuonx nzie, dauh dauh cing-gitv baengh orn, zunv coqv mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Gorngv dorngx mbuo naaiv.